Numero 7, Carlo Cendola. Con il numero 10, Lucio Caponera. Con il numero 78, Massimo Cervini. Con il numero 9, Antonio Matadori. Con il numero 2, Angelo Avelloni. Con il numero 75, il vice capitano Giovanni Della Rocca. Il Calcioscuola Live passa in vantaggio. Il raddoppio del calcio. Rispondi, rispondi.